guys. Ini suasana kerapan sapi pemilihan tingkat Kabupaten Sampang ya, teman-teman. Coba leng, leng, leng dulu. Ini, guys. Ada sapi besar ya, teman-teman. Door to door MA. Ini ada sapi besar juga, guys. Siluman muda. Bersama Pak Edi Celot. Ini style balap ya. Style balap. Style balap. Ini bujuku nakal ya, teman-teman. Ini Bintang Ale. 2 hari, guys, Mas Agus. Sè dimma lajâna, Mas Agus? Lajâna. Pasangannya yang mana? Yang cilik, lapo-lapo cilik. Jadi nyaman nyabut. Hah? Nyaman nyabut. Sudah di-setting berarti ini. Ya, payung. Hujan. Spill JM masih belum datang. Ini, teman-teman. Oh, semangat. Ya, sè ongghâ malarat ke atas. Bersama Ong Sipit. Bintang Ale, guys. Spill JM belum datang. Bujuku nakal. Ini kayaknya JM ya. Adâ, sè ongghâ malarat pahung. Hajar bos ada, masih belum kelihatan ya, guys. Bersama Yayu Joko Kendil. Ke mana topinya, Mas Yayu? Dia aja. Dia kecep. Rokok 50. Iya. Tegghu' dâ' iyâ, Tris. Ah, tegghu'. Rè tegghu' ghâllu. Cok, ya. Tegghu' negghu', lho. Cok, topi kamerana. Tik, tik, lo, lo, satu, dua, satu, tiga, lo. Oh, iya. Tik, satu, tiga, tes, satu, dua, lo. Perbaikan. Tik, ini namanya Doni Asar, Doni Cia. Tes, tik, lo, satu, dua, dua, lo. Tes, tik. Ini Haji Idul Hadi, satu, Landi dua. Rape. Tik, tik, satu, dicoba. Satu, dua, Mario, lo. Mario. Tes, tes, lo. Lo, satu, dua, dua, tes, tik, satu. Sè ongghâ malarat, sè ongghâ malarat kemarin. Tes, satu. Osa nongko' katris marèn ya ka bâuna. Aduh. Bener. Aduh. Aduh. Spill terop JM, Bu, masih belum ada ya, teman-teman. Ini Lambayu. Kundul. Hah? Oh, sip. Iki buru dâpa' ghulâ. Kamma sabin? Oh. Astagfirullah. Ini dari barat ya, teman-teman. Spill terop hajar, Bos. Ki, buru. Tes, satu, dua, tes. Sè dimma, Libas? Libas, ya. Layar Mas. Srone dang, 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 dang. Dang, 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 dang. Spill style padam. Ini door to door. Bandar Jawa. Nèka sè dimma, rè? Jenderal, jenderal. Bânnè. Masa? Ya, polana la, anu la, tarik kabbhi dâri luar. Ta' kendur, era baru kan. Aro Sonic. Oke, OTW, dâna, Eden Tosa. Big Boss, Big Boss. Sehat selalu, Don. Oke. Mana kan bagus? Mana kan? Masih belum datang, DM. Bersama Mas Kacong Regas. Tapi baru. Baru. Baru bisi kalambhi. Yo. Oh iya, baju baru. XL punya saya, ada, ada. Nggak ada, Mas. Ada. Baju sakti. Awas, awas. Ya, nanti. Lapangan Cengkep, tarètan. Lapangan Priuk Ketapang. 24 pasang ya, teman-teman. Selamat pagi, Mas Doni. Oke ya, teman-teman, tinggal itu. Tim terjun Mas Don siap. Hadiahnya mungkin sepeda motor ya, teman-teman. Duh. Longko. Lang menghindar atau lè kana'-kana' ya? Lah. Tek dulu, guys, ki anu. Tek dulu, guys. Siap, terima kasih Saudi Arabia. Oke guys, kita ke sini lagi ya. Ini col belum peka. Nanti guys. Nanti, nanti. Kira-kira jam 10 ya, teman-teman. Berapa pasang, guys? Satu pasang, Mas. Hah? Sepasang, Bun. Lara dhuli rajâ? Enggak, sè rajâ. Sè rajâ'ân, ya, Mas? Sè rajâ. Panèka sè kènè'an, ya? Iyâ, sè kènè'an, Mas. Sè cora' du pasang, nang kènè beri sèttong. Sèttong, beri sèttong. Ini Senewan, teman-teman. Neraka beri A. Bismillah, Mas. Bismillah. Ngatur rezeki. Lokasi ini lapangan Priuk ya, teman-teman. Grebek pedok, Don. Grebek pedok gimana, guys? Ya, ghi' bâdâ neng na' ya, guys. Lagu terjun boleh, Mas. Mas, lagu. Ngèrèng, ngèrèng dulu. Ini style balap ya, teman-teman. Ini perawatnya dua orang dari Pulau Sapudi ya, teman-teman. Oh, bânnè. Padâ sarongna dua. Oh. Janjian, ya. Perlu diketahui, yang punya mobil. Ada, guys, dari Kedungdung ada. Ini Bintang Ale, yang tanya Bintang Ale. Yang ada di dalam kebun, tolong dipindah ke tempat yang telah disediakan. Dan satu lagi, S8009. Mohon dipindah. Sekali lagi, CD8563, mobil. Itu barusan Bintang Ale, guys. Oke ya, kita jalan-jalan ya, teman-teman. Mohon dipindah. Kita jalan-jalan ke pantai dulu. Yang satu, S8009 juga dipindah. Ini ya lokasinya, teman-teman. Kita jalan-jalan ke pinggir pantai, guys. Ini ya, teman-teman, jet metik. Iya. Ini jet metik, guys. Oh, ngamuk, guys. Au. Sampai kata ngasih oke, guys. Ajiyâ orèng, Mas, bân kan andi' WA-na, WA ghi jiyâ. Yâ, engko' yâ polana ghi' bâdâ è Katapang, yâ, alipur, Mas, bâdâ è Katapang ko', yâ. Sampang dâ' iyâ. Yang gue lagghu polana dâ' iyâ. Jiyâ bân WA dhibi' ka orèng jiyâ. Sè orèng sè WA ka bân ta' nyaman can dâ' iyâ. La, can ko'. Enjâ' pala anu dâggi' sambi bân molè ro, Mas, pas sebbhârraghi. Dâ' iyâ. Oke, oke, terima kasih, Mas Yus. Server 21 Apparel. Nyuting. Pak Depak syuting. Aduh, aduh, aduh. Masih ada lagu, guys, nanti masih ada lagu, guys. Oke ya, teman-teman, sorry barusan masih ada lagu, guys. Bandar Jawa itu anu, guys. Bandar Jawa, sapi yang Sonic. Bandar Jawa. Nyampe jam 7, nyampe jam 7, Bunda. Yo, Pak, kol teto. Suasana lomba karapan sapi tingkat pemilihan Kabupaten Sampang. Ini kelabang ya, teman-teman. Ini jok metik. Wah, sengkana, guys, ini jet metik, guys. Nah, ini jet metik. Ini Kanjeng Mami, mara. Ini Kalabung Sakti, guys. Nah, Jenderal. Mister Palabu. Panitia supaya pindah karena tamoy sè dhâri Sampang ka'dinto pon memasuki lokasi lapangan. Ka'dinto atas perhatianipun matur langkong. Nah, nyuting drone dulu, guys. kanan polè. Di kanan full pesertanya, guys. Astagfirullahaladzim. Rukun kopi ka kita ambil. Full ya, teman-teman. Oke, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Serta ikuti Facebook Doni Asar. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormati, guys. Siap, Cino Manja. Iya, betul. Feel Ambassador, Bu. Ya, guys, Ambassador mara. Sama Abah Selawi. Tokang ngider. Kol beto. Ini bâdâ dimma, Bang? Ini bâdâ dimma? Ini bâdâ apa? Ini cuma ada bâdâ. Hah? Enten, ah. Kok mangkat kol? Jalan nyaman. Mangkat dua hari nak kol beto. Taman.